manipod pa idirabi aging gatatta ti dito mo na nga maibasa tagtultuloy daytoy ti topic na ti pan nakasulisog ni Eva sinulisog ti ulag nga mangan iti maiparit akayo kayso tinangrugyan ti basol ti lubong kunatayo dayjay ti pan nakasulisog na ket aging gana nga nadusa ti ulag anya ti dosa na kuna naaguyas kanto tarigagayam to nga kagatan ti mukod ti babae si kababae tarigagayam to met nga pisitan ti ulo na iso nga automatic na tayo na makita tayo makita tayo nga ulagan ti panunot tayo patayan ti met taga Mindanao nakita da ulagan ti automatic nga panunutan si daan o day taa adobo kunatan no kan kas jeti panunutan aging gana nga kunanan madusa ti tao idi nga min ti pay relasyon ti Dios ken ti tao adda iti paraiso haanda nga agbisin haanda nga agsakit awan ti problema ngem idi simre ken ti basol ison nang rugin nga kunana agtrabaho kat adda kanem kunana ti lalaki si kababae agrigat kanto gaya ti kasla dosa na tapno trabaho ti tao tapno adda pagbiag na kunana idi aken enjoyan daragrag saken dati makikadkadwa iti Dios tata napukaw daytoy nga paraiso iso dayay tata adda tayo ditoyen lubong na indagaan nga lubong ngam dati nga naindagaan nga lubong imay ni Apo Isus ta pinasantuna tati Dios ka managayat unay bimma ba babaen kini Apo Isus pinasantuna lat dati lubong nagbalin nga na nasantuan babaen ti panang bendisyon na kini Apo Isus iso daytoy nga adda nga laklak amon tayo matlaen kiti pa nagbiag tayo dito lubong wen adda rigat ngam adda namay haan nga puros rigat nga haan nga puros han nga kayat ni Apo Dios nga umay tayo nga agtutuok latad tuyen agsaksakit latad tuyen nayon ti biag tayo ngam hanga iso ti kaya na mari na tayo matigin awa iji unad ti pagtaingan ore ni Apo Isus kitain nyo pinaado na ti makan pinaado na ti giti pinakan na dagiti mabisin ti kayat ti Dios pakanen ti mabisin ti kaya na agasan di rabi inagasan na ti masakit di maibasa tayo tatapinakan na ti mabisin itid nanto ti kapya gagas di mo ti kayat na urekan niya tayo ti kayat na nga pa nagbiag tayo gaputan na bunyagan tayo na iraman tayo pakanan tayo mo ti kabsat tayo ang mabisin iranudam hamo nga bukbukudan so naglitsyon ka iranudam mga lagasiksik at high blood partim tababoy sa kapulutanan amin ay ka maungkel ka iranod mo nadasan ni ko ang iranod mo hanggang mabalinti di dyan pa nagbiag tayo nga detay ay adda bukbukod ko nga lubong bagik laeng ay haan nga mabalinti kasi dyan adda misyon tayo no agsakit ni kabsat mo tulungam itaray mo yung hospital ngam no kagurguram iya ka adaliwan nga hospital tapno nga umabot itulungan mo pa yung hospital ikam di pagpaagas na tapno han nangarog na kayat nga agtutuok tayo ngam no daduma ay kanya paggapon ti sakit ay kaabuso sobra nga kaan sobra nga siyat mo ano daduma agkutalpon kamat maya mo ano daduma ngam haan nga iso ti mangdadael kanya tayo sobra nga pa nagpampanuno ma-stress tayo mo sobra nga pa nagat-atap imbes nga kapya biyag tayo ka hala pampanunutan tayo kabsat tayo pampanunutan tayo gura tayo ay ka talaga agsakit ka sungor nga mayat ko magto nga luglugar ta ti lamang mangagmot ka awan samot ti Marites ito awan Martinez laan uni laan ti bilit nagmayat nga no ti bigaten kan sumipngitan chi kung kunana iyayan mi ako no ti sumipngitan natin nag-ornong dagitay Martes dayjay maka-stress dayjay may mayat na ito no ti lamang mangag mo mapangkat tataltalon mo nalpas ka nagtrabaho agilad ka di kalapaw mo or orahiyom lapangal dawong ka dengdenggamon dagiti uni ti biang na stress pre awan ti pressure na nga panagbiag yung kunayo ko bagpay kanyada ta dadadje city nasulsulit adta city manggagmuta ka busina kin uni ti tricycle haan ito'y ko uni ti bilit natural ti ay angsem ditoy iya ka puros asok iya ka ginatang amin nga kanam apay ti kunayo dagita jibjibili kad makdulan nga kagkan nasalsalon at atay manok yun tingam di manok dadjay ito ko
natural ta manok ngam daytay manok mo at alaam hanga manok ti kaarubang. Di na kanto ikapitan. Dati nga iti ka natural na pintas. Taapaya agdamot la para isuna depende di panangawat tayo ti lubong. No ti panangawat mo ti lubong ka nakarigrigat, nagado a sakit, nagado a problema. Talaga angam umado. Ngam no ti panangawat mo ti lubong ka addaan kapya. Ori adda sakit ka adda pan nakaagas. Nagado nga agdalatahan tayo maawanan ti taraon, agtalag kin ni Apo Dios. Depende lat tayo panangawat tayo. Taori ka milyon-milyon ta kwartada. Nuriri mo ti puso da, kada nasakit mo ti ka. Uri ka no adda trabaho da, no stress to mo lang agnanayon iji pagtrabahuan da. Agawid da ka lalo nagtupak ti lubong kada kwada, may mayat dituyan ta nagmula ka tarong basit, nakasibog ka, relax man tabiyag mo, ikanto man mga las si damon. Data natin yun eh, ang jaka mo, ano kas anumat, at least kano ha, nangurunan no mo inispriyan, di ragsak tabiyag mo. Ngam na dito, di lubong tayo, mabalin nga agbiag, kas na dito, mabalin tayo nga pagbalin nga para iso, nadakapya ti pa nagkakaaroba, nadda pa nagsisin na ranay, mayat. Ngam no, di pa nagkakaaroba ka, pagbalinan nga, impyerno, ay ka mabalin na tamad naman nga, kas di ti kayat niya po Diyos, ti kayat na kaagsisin na ranay. Ntata, ti naganda iti sisayaw ta kaibagbaga na mayat magaputa tatagamin nga umuna nga Sabado ti bulan aldaw niya po Santa Maria nya kumayat mga ipanaganan tayo ti sisa Santa Maria del Rosario daya tinaganan ayo po Santa Maria ti Santo Rosario na piyata nya naganan ag Santo Rosario kayo ag kararag kayo iso ti mga iwan kanyayo tapno iso ti panagan tayo tapno napintas, alak yung napili yung dagita officer siya, umay kayon to. Itong bigat, ma-installan dagito lektor kada ako light. Umay yung tumakitaan da kayo akamang ti pamilya na umay kayo tumulong nga haan lang nga bukbukod jay, lektor kin ako light day pamilya day jay. Insagot yung agserbi, intalit yung agserbi, day ti kay papanana day jay. Para kini Apo Diyos, kanasaya at nadanggayan yung to ida, kin dapat lang ang danggayan yung ida, umay yung panagnekan kin makipagragsak iti deta nga akam nga naawat da kada gito nga awaten tayo nga akam ibilang tayo nga ni Apo Dios tinang pili tekan na tayo matigundaway nga agserbi ikan na tayo matigundaway nga mangited ti bagi tayo para iti panak iwaragawag tinagan na ikan tayo matigundaway panangawat nga ay ipadas tayo nga haan lang nga dito lubong tayo, no di padasin tayo mat nga iwaragawag ti nagan ni Apo Diyos naga para iti na ununag apamati, tadaya mo ti kasapulan tayo. Dagiti tattao, handa pimanpanaw kini Apo Isus, iti Ebanghelyo. Nagururay da, apaya talken da nga naadda ni Apo Isus kadakwada, handa bisin. Iso nga pinakan na. Kapintasan ba ang panunot kanya tayo no panunutan tayo nga adda tayo kini Apo Isus kin adda ni Apo Isus kanya tayo awan danagan tayo the provider God nga ron iso nga ron timang provide man nakabalin nga ron a Dios nabilag nga ron nga Dios kada di kumati pampanunutan tayo di kumati imula tayo kada kita ubing yon dagita anak yo isuro yo idan nga agtalet kini Apo Dios isuro yu idan nga agkamang kini Apo Dios. Uray kas ano no anya ti rigat kada anya ti panubok ti biag tayo no dati kini Apo Dios awan ti kabutan tayo. Awan ti abak tayo.